Akka tettwalim dagini. Lmatch i d-iteddun ass n letnayen, la JSK ad turar nettat MB Rouissat. Ma lmatch la 15e journée, ass n lǧemɛa i d-iteddun, mačči dagini. Wagi contre MB Rouissat, ad d-yili, bien sûr, dagini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Ma d lmatch la 15e journée, ad d-yili contre CRB dina, di Lezzayer Tamaneɣt, anwa lestad mazal ur d-iban ara. D acu nniḍen ara wen-id-rnuɣ, ḍebbren lestad, neɣ lestad, mačči d lestad i d-yettkumunikin, wid yeskelfen s lestad, ssufɣen-d ulɣu-yakini, communiqué-yakini, ɣef le match de retard JS Kabylie MB Rouissat, nnan-d belli azekka n wass n ssebt ad yebdu uznuzu n les billets n temlilit-agi n JS Kabylie MB Rouissat, wass n leɛḍil, la 12e journée de Ligue 1. Donc azekka ad yebdu à partir de 10 heures di ttawil n internet, https://egcsto.digiticket.dz. Ma tebɣam ad tréservim, ilaq akkagi ad tɣiwlem bac ad d-tawim imkan-nwen. Imahat ad yeqqu lɣaci ad d-yerzun ɣer lmatch-agi n MB Rouissat. Ma terbeḥ-it, bien sûr, la JSK, ad taẓ ar zdat. Tura tesɛa 19 tnuqiḍin, ad tuɣal ma terbeḥ-it. Ma terbeḥ-it,